Berikut tipsnya cara memperbaiki dan menampilkan efek suara TikTok kembali. Hai semua, welcome to my channel. Mungkin di sini ada sebagian dari kalian yang bingung kenapa akun TikTok Anda tidak bisa dikecilkan volumenya karena terupgrade sendiri atau mungkin bawaan dari TikToknya langsung. Berikut tipsnya cara memperbaiki dan menampilkan efek suara TikTok kembali. Di sini kita coba ya upload videonya. Terus ini kita sudah upload ya videonya. Untuk keterangan sebelah kanannya masih seperti ini ya. Sebelum kita setting, caranya masuk ke profil, klik garis 3 di atas, pilih alat kreator, masuk ke kelola akun. Setelah itu alihkan ke akun pribadi. Mungkin akun kalian itu akun bisnis, jadi harus kita alihkan lagi ke akun pribadi. Jadi ini kita coba upload video kembali, apakah dia sudah bisa mengecilkan suara soundtrack dari TikToknya atau belum. Untuk di sebelah kanannya bisa kalian lihat sendiri ya, sudah ada perbedaan dari sebelumnya. Terus ini kita lanjut coba upload. Terus kita coba tambahkan suaranya. Oke, sudah muncul dan sudah bisa dibesar kecilkan ya suaranya. Semoga bermanfaat. See you on the next video.